Okay, שוין. So נעכטן האבן מיר געלערנט אז וואס? אז אז איינער וואס גייט קען קען נישט קען נישט בענטשן, right? אבער די שאלה איז געווען צו א נסיעה אין א עגלה, וואס איז א נסיעה עגלה? ס' א עגלה הייסט גיין אדער ס'הייסט זיך אפגעשטעלט? איז די משנה געברענגט פון די חיי אדם, חיי אדם געמאכט הכרעה אז א דריי, א בענטשן פון דריי קען מען, מיט א שם, מיט די אייבערשטענס נאמען, דאס קען מען נישט. איז די שאלה וואס איז מיט א ספינה? אין די ספינה שטייט. ווייל יא, פשטות. אדער אדער ווייל ס'הייסט נישט קיין, ס'הייסט נישט צוזאמען. סאו די סברא פון א רוכב איז קלאר, יא, א מענטש אין גייען הייסט מ'האט נישט קיין שייכות איינער צום צווייטן, right. אז מ'שטעלט זיך אפ שטייט מען צוזאמען. אה, so דאס איז די שאלה. די שאלה. יא, אבער אויף די פערד איז זיכער נישט גוט. יא, ווי לאנג מ'דארף זיך אפשטעלן און שטיין איין פלאץ. שאלה איז, דאס איז א וואגן אדער אפאר מענטשן אין די וואגן? איז דא, מגן אברהם האט א ספק אין דעם. די שאלה וואס די סברה אין דעם איז נישט אזוי קלאר, some of די סברות, איך האב נאכאמאל נאכגעקוקט, עס איז נישט געווארן צו סאך קלארער ווי די ערשטע מאל. בעצם אזוי, די רב זאגט אזוי, די רב טענה'ט אז ביי א ספינה, אזוי ווי איך האב נעכטן געזאגט, אז א ספינה איז פשט אז די ספינה איז איין פלאץ און די וואסער פארט. That means the way it works איז, אז there's a motor or something right, ממילא האלטסטו אין איין פארן. דאס הייסט אז די ספינה איז איין פלאץ און מען גייט נישט. I can hear it ווייל let's say די וואגן, די פערד שלעפן עס, פשט ס'אזוי ווי ס'גייט א גאנצע צייט, right? To understand hundred percent די סברה, די truth איז נישט אזוי שטארק. אבער זיי טענה'ן די שבט הלוי און אנדערע אחרונים זאגן אז לויט די סברה פון די רב אז די נפקא מינה איז וואס וויאזוי מען פארט איז אין א airplane אזוי ווי רבי אהרן זאגט איז אין א airplane ארבעט עס זייער ענליך אזוי ווי א שיף דעט means די די motors pull די air און אזוי ממילא האלטסטו אין איין גיין ווייטער ס'הייסט די וואסער די מען שלעפט די לופט זייער שטארק ממילא פארסטו ווייטער נו, אזוי שוין האלט די שבט הלוי מיט רבי ציון אבא שאול אז ס'איז דומה, ממילא לויט דעם, אין א airplane וואלט מען יא געקענט, אויב מ'זיצט צוזאמען קענסטו מאכן א זימון. ס'איז דא די יעבץ אין זיין ספר מורג צור, ער ברענגט א אנדערע סברא, ס'איז מער, ס'איז, מ'קען עס פארשטיין, כ'מיין, I'm not trying to pick איינס מער ווי צווייטן, אבער ס'איז פארשטענדליך מער, ער טענה'ט אז די גאנצע ווארט פון רייטן איז אז עס איז נישטא קיין ישוב הדעת, אזוי ווי די, אזוי ווי רבי אהרן האט געוואלט טענה'ן, ממילא ווייל ס'איז נישטא קיין ישוב, ווייל איך קען זיך נישט מצמצם זיין מיט א רואיגקייט, באקומט דאס, עס הייסט נישט מיר זיצן צוזאמען, דאס איז כאילו משפיע אויף די גאנצע זאך, ווייל עס איז נישטא קיין נארמאלקייט דא, רואיגקייט, ווערט עס נישט קיין זימון. So ממילא זאגט ער אז ס'וועט זיך ווענדן יעדעס מאל, ס'הייסט אין א עגלה האט ער א ספק צו די ספק אין די מגן אברהם איז ווי צעווילדעוועט דו ביסט, right? ס'שאקלט זיך, דאס bumpy, מה שאין כן if you gonna go on א שיף, א שיף איז usually רואיג, זאגט ער, אבער אויב ס'וועט זיין א צעווילדעוועטע מצב, ס'וועט זיין זייער ווילד, there's gonna be big waves and noise, וועט זיין די זעלבע פראבלעם, here דין אויף א airplane לכאורה די זעלבע זאך, אויב אויף די airplane איז אלעס רואיג מיט קען מען זיך מצרף זיין מ'דארף בענטשן זימון, אבער אויב ס'איז שאקלדיג און אלעס שאקלט זיך עט זיין לכאורה לויט דעם א פראבלעם. זייער very גוטע שאלה. שאלה בעצם ווענדט זיך די צוויי סברות קען זיין. לויט די סברה פון דער שולחן ערוך הרב איז פשט אז איז אזוי ווי עגלה, ס'איז א ס'וואקט אויף די אויף די ערד, ממילא וועט עס זיין א פראבלעם. ס'איז אריינגיין אין די ספק. ס'הייסט דריי העט מען קענען מאכן און קיינער נישט. לויט די סברה פון דער יעבץ פון די מורג אין זיין ספר מורג צור עט זיין לכאורה היינט מיין איך א קאר איז גאנץ רואיג. חוץ if you know this very דאס איז ממש you don't feel like you're driving בכלל. יא, שוין. אבער פארשטייט זיך אז בעצם דאס איז די שאלה וואס ער פרעגט, אויב די עגלה שטעלט זיך אפ, עט עס פארשטייט זיך האבן די זעלבע דין, אז אויב מען שטעלט זיך אפ, עט מען האבן א דין אזוי ווי א איינער וואס האט זיך אפגעשטעלט און ס'איז זיכער קענען זיך מצרף זיין. שוין, זאגט די הייליגע רמא, המנהג שלא לזמן בבית עובד כוכבים, די מנהג איז אז מען מאכט נישט זימון ביי א גוי אינדערהיים, והנה לי הטעם, משום דלא יכול לקבוע עצמו בבית עובד כוכבים, מען קען זיך נישט קובע זיין, משום יראת עובד כוכבים איז דא א פחד דארט, והוי כאילו אכלו בלא קבע. יא, ס'איז דא א פחד דארט פון די גוי. ועוד. יא but could be today's day ווען דו גייסט עסן ביי א גוי אינדערהיים, I don't know how רואיג דו וועסט זיין. יא, צו רואיג וועסטו נישט זיין. כ'רעד נישט ווען דו עסט עפעס א fancy סעודה אין איך ווייס ווי, אין א open place, אבער ניין ביי איינעם אינדערהיים האסטו אויך אביסל מורא. ועוד, יש לחוש לסכנה אם ישנה בנוסח הברכה, ולא יאמר הרחמן הוא יברך בעל הבית הזה. אה, גוטע קשיא, ווייל ער ווייל דאס איז זייער זמן איז די נארמאלע וועג געווען האט מען געבענטשט זייער הויעך, ממילא ער האט נישט געזאגט יא, האט ער נישט געזאגט הרחמן הוא יברך בעל הבית הזה, א פראבלעם אפשר פון לא תחנם. ממילא נישט געזאגט די ברכה, דער גוי וועט כאפן אז מ'האט גע switch ט די ברכה דא, וועט אויסקומען א פראבלעם דא, ער זאל צוקומען צו א סכנה, לכן מתחילה לא קבעו עצמן רק לברך כל אחד לבד, לכן אין לשנות המנהג, ס'הייסט ווייל ווייל ס'דא די אלע זאכן איז מען זיך נישט קובע. Right? ואף אם לא ואף אם לא היו הטעמים האלה מספיקים, דער רמ"א זאגט אפילו די טעמים קען זיין מ'קען זיך אביסל like שוואכע טעמים דאס, מכל מקום מאחר דכבר נהגו כך אף כאילו לא קבעו עצמן יחד, איז כאילו מ'גייט דא צו מיט אזא מין מצב איך מאך א תנאי, און היר איז די ראיה וואס מ'האט שוין נאכאמאל נאכגעזאגט פון די אגרות משה אז א מענטש קומט צו א פלאץ ווי אפיציעל איז מען זיך קובע, אבער ער קומט און ער זאגט איך וויל זיך נישט קובע זיין, זאגט ער דא איז לכאורה א ראיה פון די מעשה וואס מ'שטייט דא, דאס הייסט ער זאגט איך קען, בעצם וואלט געדארפט זיין ווייל מ'קומט אין אזא מין מצב אז איך וויל זיך נישט קובע זיין, ווערט מען נישט קבוע, right? ס'איז גאנץ א געשמאקע ראיה. זאגט די הייליגע. משנה ברורה סעיף קטן כ"ז, שלא לזמן, ואחרונים חולקים על זה, וכהיום המנהג שמזמנין, היינט פירט מען זיך אז מען זאל יא מזמן, וברחמן אומרים, הרחמן הוא ישלח לנו ברכה מרובה בהליכותינו ובישיבותינו עד עולם. אזוי מען טוישט אביסל די נוסח. דער גוי ווייסט ווי ער האט ארויסגעלאזט אים און נישט ווי בעל בית איז ער. ניין, מען וויל אים נישט בענטשן, so דאס איז די זאך, מען וויל אים נישט בענטשן. וואס הייסט? ער זאגט מען קען זאגן די ברכה, די ברכה, אה, זאגסטו מען קען דארף גארנישט זאגן זאגסטו. ווייל אמאל האט מען געבענטשט הויעך, so אויב געבענטשט הויעך האט ער. וואלט ער געווארן אויפגערעגט זעט אויס. זעט זיך אויס אפשר דו וועסט קענען. אפשר אפשר נישט די ערשטע מאל ער נעמט א איד און יענער די אנדערע האט נישט געוואוסט די הלכה האט ער יא געזאגט, I don't know אזא מין זאך. ס'איז א גוטע קשיא. זעט זיך אויס אז מ'האט אמאל מורא געהאט אז אמאל וועט ער יא וויסן און ער וועט עפעס ער וועט זיך אויפרעגן אויף זיי אז מ'האט געטוישט. וניחא לומר, זאגט ער וניחא לומר רחמים יברך בעל הבית הזה, מ'קען יא זאגן בעל הבית הזה, וקאל בעל הסעודה. דאס הייסט ס'איז דא א אנדערע טייטש אין בעל הבית הזה, אז ס'גייט ארויף די בעל הסעודה, ממילא עט עס יא זיין גוט. ומכל שכן אם אם אחד אוכל משלו, שאז אפילו בבית ישראל אומרים. אז אויב איינער עסט פון זיין אייגענע עסן, איז אפילו בית ישראל אומרים הרחמן יברך אותנו ואם אוכלים במלון ביום, דרך ארעי, אויב מ'איז אין א האטעל, אין אנדערע ווערטער בייטאג אבער נישט ביינאכט, ער שלאפט נישט נארמאל, ער איז נישט אינגאנצן דארט, בבית אוהב כוכבים, אפשר די איינזער קביעות, ואין מזמנין אפילו אפילו היינט אז מ'פירט זיך שוין זאגט אז מ'מאכט יא, נאר בייטאג עט זיין אנדערש די דין און ס'עט הייסן אז מ'קען זיך נישט קובע, וטוב שלא יקבעו אז שלשתם יחד ויצא מידי ספק, ווייל ס'איז נישט אזא פשוטע זאך דאס, אפשר קען מען יא זיך קובע אפשר נישט, ממילא איז בעסער ווען ס'איז דא א ספק אויב מ'קען זיך צוזאמען זיין, ממילא זאל מען זיך אוועק לייגן אין אזא מין וועג אז מען נישט זיין צוזאמען אדער נישט אין א קביעות. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', שלושה ישבו לאכול ובירכו ברכת המוציא, ס'איז געווען דריי מענטשן וואס זענען געזעצן צוזאמען און זיי האבן געמאכט המוציא, אפילו כל אחד אוכל מכיכרו ואפילו לא אכל עדיין כזית פת, אין משלין לחלק קענען זיי זיך נישט צוטיילן. So בעצם מען דארף קענען, מען דארף עסן א א כזית כדי צו הייסן אז, כדי צו הייסן אז געגעסן, און כדי מחיוב צו בענטשן. אויף דעם שטייט דא אז אפילו מען האט נישט געגעסן א כזית, יא, איז די דין וואס מען האט געזאגט אז מען טאר זיך נישט צוטיילן, גייט שוין ארויף אויף. געווען האלבע סעיף ד', אז דריי מענטשן עסן צוזאמען, און מען האט געמאכט א מוציא, אפילו איז דא א דין, איז דא א דין ביי הלכות זימון, אז דריי מענטשן עסן צוזאמען טאר מען זיך נישט צוטיילן. שטייט דא א חידוש אין דעם דין, אז אפילו מען האט נאר געגעסן אביסל, מען האט נאכנישט געגעסן קיין גאנצע כזית, קען א מענטש זאגן, איך וויל אפמאכן, איך עס נישט אדער whatever. די דין איז אז האסט געגעסן אביסל צוזאמען, האסט שוין א חיוב דא צו בלייבן דא אז מען זאל קענען מאכן זימון, לויף נישט אוועק. אין ראשון לחלק זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ח, היינו אפילו רוצה לגמור סעודתו קודם שיגמור אחרים, אפילו ער decide ער וויל ער גייט עסן שנעל ענדיגן פאר די אנדערע, פאר די אנדערע צוויי, כיוון שהחיוב של זימון חל כבר עליו בהתחלת אכילה, ווייל מען האט אנגעהויבן צוזאמען, עס איז שוין געווארן דא א חיוב, האט ער א חיוב דא צו בלייבן, ער קען זיך נישט צוטיילן. שוין, סעיף ה. דא איז דא א נייע דין, נישט not as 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 easy as the as the first few סעיפים פון די סימן, מ'דארף פשוט האלטן קאפ, אבער לאמיר לערנען היינט נאר סעיף ה'. סעיף ה' איז אזוי, ס'איז דא, לאמיר לערנען ערשט אויסווענדיג און נאכדעם פארשטיין אינעווייניג. די דין איז אזוי, אז א מענטש, ס'איז דא דריי חבורות. let's say, let's call them numbers, because names מיין איך ווערן גאנץ צומישט. one, two, three, four, one, two, three, four, five, six, צווייטע חבורה, א דריטע חבורה איז seven, eight, nine. ס'הייסט דריי חבורות פון דריי מענטשן, יא, יעדער let's say עסט אין א אנדערע פלאץ, גייט זיין די דין אזוי, אויב. let's יא, ס'הייסט ס'דא דריי separate חבורות. let's say, whatever it is, whatever ס'איז נישט צוזאמען, whatever צוזאמען מיינט, יא, אבער דריי, יעדע חבורה איז א חבורה פאר זיך. יעצט גייט גיין איינער פון יעדע חבורה, let's say one, four, and seven, right? יעדע איין חבורה גייען זיך טרעפן אין א צווייטע פלאץ. okay? צוזאמען. יעצט גייט זיין א נפקא מינה אויב אויב מען האט שוין געבענטשט פארדעם אדער נישט. אז אויב יעדע חבורה, one two three האט מזמן געווען שוין פאר זיך, די בענטש זימון פאר זיך פריער, יא, און three four five אויך, four five six I'm sorry, יעדע חבורה האט שוין געענטפערט, נאר די for some reason איבערגעבליבן איינער, די איינער פון יעדע חבורה האט נישט געבענטשט, און יעצט זענען זיי געקומען צוזאמען, קען מען נישט בענטשן, ווייל כבר ברח כפרח, שוין כאילו אוועקגעלאפן פון דיר דיין כח פון בענטשן, און דו קענסט שוין נישט מזמן זיין יעצט נאכאמאל. אפילו יעצט זענען זיי נאך, ס'דא נאך א חבורה דא וואס קומען זיך צוזאמען. שוין, לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, שלושה באים משלוש חבורות של שלושה שלושה בני אדם. דריי מענטשן וואס קומען פון דריי חבורות, יעדע חבורה איז דריי דריי. ונתחברו אלו השלושה, די דריי מענטשן טרעפן זיך צוזאמען, אם זימנו עליהם במקומם, אויב די ערשטע חבורה, one two three, האט שוין געבענטשט זימון, כגון שהספיקו כל אחד לשניים עד שאמר הזן, יעדער האט געווארט ביז מען בענטשט זימון, אין די ריכטיגע וועג ביז מען זאגט הזן, שוב אינו יכול לזמן, קען ער שוין נישט מזמן זיין, אפילו אכלו אחר כך יחד, אפילו מען עסט נאכדעם נאכאמאל, וגמרו סעודתן זיי עסן זייער סעודה, איז א פראבלעם. ואם לא זימנו עליהם במקומו, אויב מען האט נישט געבענטשט במקומו, one two three האט נישט געענטפערט, איז חייב לזמן, קען מען זיי, האבן זיי חיוב יעצט דא מזמן צו זיין, ואין רשאין לחלק, זיי טארן זיך נישט צוטיילן, ואפילו לא אכלו אלו השלושה ביחד, אפילו יעצט די דריי מענטשן, יא, די one, four און seven עסן גארנישט דא, קענען זיי זיך, האבן זיי א חיוב צו בענטשן, ווייל זיי האבן געהאט א חיוב, איז אפילו יענע מענטשן זענען שוין נישט דא, אבער יעצט האט ער א נייע חבורה פון דריי מענטשן, האט ער יעצט א חיוב צו בענטשן, צו מזמן. האסט שוין געענטפערט, קענסט נישט יעצט נאכאמאל. נאך א זימון אן גארנישט, מיר גייען זען אפשר גייט זיין איין פאל אפשר יא, לאמיר זען. לאמיר זען, ס'איז א גוטע קשיא. אויב איינער מאכט א אויב איינער בענטשט נישט אבער ער מאכט א מזונות מעג ער מצרף זיין? ער מעג? יא ס'איז א גוטע קשיא, יא לכאורה. שטייט גייט שטיין קען זיין אפילו ירקות קען זיין. נישט דאס איז נישט די דין דא אבער יא. ביסט גערעכט. א גוטע שאלה. דאס הייסט ס'שטייט אז מ'זאל געבן אפילו let's מ'האט צוויי מענטשן זאלן זוכן א דריטע. און מ'קען אים קען אים טאקע געבן צו עסן אויב א מזונות אדער אפשר א ירקות maybe also we'll see. דאס איז נישט נאכנישט געלערנט די הלכות. א גוטע שאלה, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ"ט, כל אחד משניים אין ביאור הלכה, I think it's gonna take too long, עס וועט נאר אביסל צומישן די ביאור הלכה, אפילו אכלו אחר כך, אפילו אכלו אחר כך, דכבר פרח זימון מינייהו, על ידי שזימנו עליהם מקודם, ווייל מען האט שוין געבענטשט, ווייל מען האט שוין געזאגט, געענטפערט איינמאל, שוין too late, דורך, מכל מקום בברכת המזון חייב לברך מתחילה ברכת הזן, ער דארף בענטשן, ער האט א חיוב צו בענטשן נארמאל פון אנהייב. שטימט? שוין. ואין רשאין לחלק, זיי טארן זיך נישט צעטיילן, כיוון שנועדו עתה יחד, יחדיו, וויבאלד זענען יעצט געקומען צוזאמען, כל אחד בא מחבורה שכבר נתחייב בזימון, ער רעדט פון די פאל ווי מען האט נישט געבענטשט פאר פאר ער איז אוועק געגאנגען פון די ערשטע פלאץ, איז יעצט ווייל ער קומט פון א חיוב'דיגע פלאץ און יעצט זענען זיי האט ער א חבורה צוזאמען האט ער א חיוב. ואף שנתבאר בסעיף ו' בהגדה אסור ליפרד מחבורה של שלושה, א גוטע קשיא, מען האט שוין פריער געלערנט אז אז מען טאר נישט טאר זיך נישט צוטיילן אויב ס'איז דא א חבורה פון דריי מענטשן, איז וואס הייסט דו גייסט אוועק דא? די פראבלעם איז וויאזוי איז אוועק געגאנגען? וויאזוי איז number one און number four און number seven זאג זענען אוועק געגאנגען זענען יעצט זיך צוזאם געקומען? וואס הייסט דו גייסט אוועק פאר דו בענטשט? אפילו שטייט אז מ'טאר נישט על ידי זה מפסיד הזימון שלהם, ואם כן הואיל כל אחד ואחד לחזור לחבורה שלו, יעדער האט א חיוב צוריק צו גיין צו זיין אייגענע חבורה, יש לומר דהכי מיירי שנתפרדו חבורתם הראשונה, די ערשטע חבורה איז צוגאנגען, ממילא ער האט שוין נישט, זאגסט אים גיי צוריק, כ'האב נישט וואו צו גיין, they're not there anymore, אי נמי, לפי הדביר לקמם סימן ריש בעל די רבי בשער האחרון דמקום שיש אונס או הפסד. ממון מותר לאחד לגמור סעודתו קודם שיגמרו השניים לברך בפני עצמו. אויב, אדער קען זיין א צווייטע פאל, א פאל ווי ס'איז געווען א אונס, אדער הפסד ממון, איינער האט פארלוירן אסאך געלט, אדער ס'איז עפעס א אונס ער מוז גיין, ער מוז גיין איך ווייס נישט וואס, ער דארף גיין צו א חתונה אדער נישט יענער יענער וועט ווערן אויפגערעגט אויף אים איך ווייס נישט וואס, ממילא לויפט ער אוועק און ער קען האבן א היתר אזוי האלט די אליה רבה דארט, ממילא אזא פאל האט זיך עס צוטיילט בהיתר, מיירי הכא גם כן בכהאי גוונא, א פאל ווי מען האט זיך געמעגט צוטיילן אדער האט נישט וואס צוריק צו גיין. שוין, שהיו אלו שלשה מוכרחים למהר לגמור סעודתם קודם, וכן אם נזדמנו אלו שלשה יחד, יזדמנו לפני עצמם אויב יעצט זענען זיי אלע צוזאמען אויף איינמאל, קענען זיי יא מאכן א זימון. אפילו לא אכלו. איז געשטאנען דא צום סוף אזוי, ווייל זיי, אויב מ'האט נישט געבענטשט, און יעצט קומען זיי זיך צוזאמען, אפילו יעצט דא עסן זיי נישט צוזאמען, דארפסטו בענטשן. קשה פרעגט ער, הא קיימא לן לעיל, קפ"ד, ברכת המזון, צריך לברך דווקא מקום שאכל, אז ברכת המזון דארף מען בענטשן דווקא ווי מ'האט געגעסן. יא, מ'האט געלערנט מיין איך צוויי וואכן צוריק מיט ר' צבי, אז וואס? אז א מענטש האט א חיוב צוריק צו גיין צו די פלאץ ווי ער האט געגעסן, ואם כן כל אחד ואחד צריך לחזור למקום שאכל בתחילה, יש מתרצים הכא מיירי בעקרי בשוגג, דא רעדט זיך אז מען איז אוועק געגאנגען פון דארט בטעות, ובזה אדער מען האט נישט געוואוסט די הלכה וכו' וכו' אזא מין זאך, ובזה לא מטריחין אותו לחזור למקומו לדעת הרמב"ם כנ"ל שם בסעיף א', די רמב"ם האלט אז בשוגג מען איז אוועק געגאנגען דארף מען נישט צוריק גיין, וכן פסקו שם אחרונים במקום הדחק, מען פסק'נט דארט בשעת הדחק. אז ס'איז שווער פאר די מענטש צוריק צו גיין, די מענטש let's say, איך ווייס, איז אוועק געפארן, איז זייער שווער צוריק צו קומען, קען מען פסק'ענען אז אויב ביסט אוועק בשוגג קענסטו פארלאזן אויף די רמב"ם דארפסט נישט צוריק גיין. והיינו נמי כיוון דכאן יכול לזמן כשיחזור לשם יברך ביחידי, כשעת הדחק דמי. וויבאלד אויב יעצט גייט ער צוריק פארלירט ער זיין זימון ווייל נאר דא האט ער דריי מענטשן דארט איז נישט דא קיין דריי מענטשן. ממילא הייסט דאס אזוי ווי שעת הדחק ווי ער גייט פארלירן זיין זימון, ער האט שוין נישט קיין בענ, ער האט שוין נישט קיין בענטשן מזומן. ועוד יש לומר נאך א תירוץ דהכי קאמר אפילו לא אכלו יחד, כלומר, אלא כל אחד אכל בפני עצמו שלא קבעו, דאינם חייבים בזימון כמו שכתוב בסעיף ו, הכא חייב כיוון שכבר נתחייב. ער זאגט שלא אכלו מיינט נישט מען האט גארנישט געגעסן, שלא אכלו מיינט מען האט נישט געגעסן צוזאמען, מען האט נישט געגעסן צוזאמען, אבער יעדער איינער האט יא געגעסן דא, ממילא קען ער בענטשן דא. דאס הייסט דער וואס שטייט אז א מענטש האט א חיוב צוריק צו גיין צו די אלטע פלאץ איז נאר ווען ער האט גארנישט געגעסן, א מענטש עסט דא איז ער בסדר גמור. שוין. די דריי פלעינע מענטשן וואס קומען צו עסן איז נישט קיין פראבלעם, וויבאלד די מענטשן האבן שוין פריער געווען חיוב מזומן, איז ווען זיי קומען צוזאמען, יא. ווייל עס איז שוין פריער געווען, שוין געבענטשט. Let's close.